Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to back Rohingya Basic English School. Ken asó añár adijja bái bondú ókkol? Acá gorí onra Allar rahmote bála asón. Aziya onrar muúntu English textbook part 3 loiyóre házir óiyi. Tóile aziya añára part 3 re saiyúm. Yar agor duwá class or mazé añára part 1 ar part 2 sailam, class 2 r. Tóile aziya añára sai lesson number 3, lesson 3, lesson 3 mani óilde lesson number 3. This is dash, this is, yar age añára sailam it, he, she, inore sailam. Aziya añára saiyúm de this, e this is, yar baade ekkán noun aibó. Tóile yíanttún zodi countable noun ódde óile this or fore añárattún is or fore baade uggwá noun diya foribó. Countable noun ódde óile añárattún, gona zanar dóilla noun ódde óile añárattún a, an, in buwá gorá foribó. Zodi gona no zadde éilla noun ódde óile añára a, an, in di no faijjum. Tóile sai añára, yíanttú sai. This is a car. Yián ekkán car. Yar age añára sailam it is a car. It is a car mani óilde yián ekkán car. Yián ekkán car. Car mani óilde car, gari. Okay. Tóile this ibá hoódde demonstrative pronoun. Ze hono ekkán hañsor jinis dóri daháibolla bóliyore e this ibáre bebohár gorá. Onra soón yían mazé, yían mazé kintu oñl diyóre point di dahái diyé, this is a car, yián ekkán car. Zehón añára it diyóre hoi, tohón kintu dóriyóre dahá no foré. Okay? This is a pig, ibá uggwá cúor otóba cúoror sóre hoó pig. This is a pig, ibá uggwá cúoror só dóri daháiye. Yar baade sai añára This is a tick. Ibá uggwá tick sinno de dibáre kintu tick hoó. This is a tick. Ibá uggwá tick. Mani ibá uggwá, eilla onra dehódde point diyó dehódde, ibá óilde uggwá tick. This is a stick. Ibá uggwá laçi. Okay, ibá uggwá laçi, kintu ede point di dahái diyé. This is a cake. Ibá uggwá cake. Iín gona zadde tolla bóli ede kintu a diyé, onra soón. Tóile this is a cake. This mani óilde ibá, is mani ói, a mani uggwá, cake hoóde kefore hoó. Tóile this is a fish. Ibá uggwá mas. Okay, ibá uggwá mas, onra dekór. This is a fish. Ibá uggwá mas. This is a stone. Ibá uggwá fattór. Okay? This mani ibá, is mani ói, a stone mani óilde uggwá fattór, ibá uggwá fattór. Ói hoódde hotá yián buzái, añárar bácar mazé añára ói hoódde hotá yián no hoi. This is a page. Ibá uggwá page. Okay? Zibá fata asé, e fata ibár ek pistá yiánore kintu page hoó. This is a page, yián ekkán page. Okay, añárar bácar mazé añára zodi sairtá mikká ódde óile ekkán hoi, gul guilla ódde óile añára uggwá hoi. Okay? This is a knife, yián ekkán suri otóba dóriyo, knife hoó, onra dekón suri. This is a knife, yián ekkán suri, otóba yián ekkán dó hoit fari añára. Tóile ede ekkán de tolla bóli e buzáiye. Yar mazé ibáre kintu knife no foribó, foribó de knife. K r baade zodi N táke, sadaronto K silent letter hísabe táke. Tóile this is a knife. Yián ekkán suri otóba dó. This is a picture, yián ekkán foto. This is a picture mani óilde yián ekkán foto. Onra soón, P I C K T U R E, yiántu picture no hoiyóre picture ebabe foribó. T r baade zodi U R E táke, tohón ibáre tar no hoiyóre shar, mani T r abas shar moto abas óibo. This is a picture. Yián ekkán foto otóba sóbi hoilé ói. Tarfore añára next sai. Lesson 4, 4 nombor sobok. This is, this is or fore baade yiántu noun tákibo, abar óilde an this is. Okay, baade óilde areggwá noun tákibo. Tóile yiántu this is or fore ekkán nam tákibo, yar fore baade an diyóre kintu zura diyóre diyan sentence ore ekkán sentence banaiye. Onra soón. This is a ship, yián ekkán boat. ze buçottún dhoóñr dhoóñr asé de inoré hoó de ship, ziín loiyóre manúic Malaysia Talaysia za, inoré hoó de ship, okay? And this is a shop. Yián ekkán duan. Iye boat ziyán asé, ship ziyán asé, yíanoré kintu oñl di point di dahái diyé, shop ziyán asé, yíanoré kintu point di oñl di dahái diyé. Acá gorí onora buzór. Tóile fore añára next sai. This is a flower, ibá uggúa ful, and this is a tree, ibá uggúa gas, okay? Ibá uggúa ful, ibá uggúa gas, eçé kintu oñl di daháiye. Next, this is a bird, ibá uggúa faik, and this is an aeroplane, yián ekkán plane, okay? This is a bird mani óilde ibá uggúa faik, and mani óilde baade, this is an aeroplane, yián ekkán aeroplane, ziín plane asé, inoré hoó. Tóile kintu bird ibáre yó kintu icára gorí dahái diyé, ibáre yó kintu aeroplane yiánoré kintu icára gorí dahái diyé. Yián máde, uinor máde kintu a diyé, yián máde an diyé. Foóila cúrur zodi ze honó word or zodi foóila cúrur zodi letter zibá táke, íba zodi vowel or ódde óile, tóile a no boiyóre kintu an boiccé. Yián máde a diyóre zehón cúru óiye, word íba zehón a diyóre cúru óiye, tóile yiántu ki diyé? An diyé. Okay? Acá gorí onora buzór. Tóile it is a aeroplane no óiyore ki óiye? It is an aeroplane. Yián ekkán mani plane. Tarfor añára sai, read aloud, dhoóñr dhoóñr gorí foró. Pig mani óilde cúor só otóba cúor. Picture, photo. Baade óilde thick mani óilde ei thick ibá. Tarfor óilde ship, ship mani óilde boat, ziín boat ottún dhoóñr dhoóñr asé, inoré hoó de ship. Tarfor óilde fish, fish mani óilde mas, okay? Stick, stick mani laçi, thick mani óilde ei thick sinó ibá. Exercises. Tóile añára exercise ókkol, inor exercise ókkol sai. Look at the pictures. Look at mani óilde só, the pictures, photo ókkolore kiyá, eçé kintu photo ekkánottún beci, and baade write the sentences, sentence ókkol lekó, in your exercise book, tuáñr leké de boir máde. Fill in the blanks, háli zaga ókkol fura goró, with the missing words, ziín lukaiya word asé, iín loiyóre háli zaga ókkol fura goró, as in one, ek nomboror moto, as mani óilde moto, in one, ek nomboror dil goríyore fura goró. Flower, ful, bird mani óilde faik, okay? Yiántu ek nombor gorí daháiye, this is a flower, ibá uggúa ful, and this is a bird, and ibá uggúa faik, okay? This is a flower, ibá uggúa ful ói, and mani óilde baade, this is a bird, ibá uggúa faik ói, e hoór deri. Tóile añárar bacár máde añára kintu ói no hoi, ibá uggúa ful, ibá uggúa baade, ibá uggúa faik, en hoi añárar bacát, okay? Ship, ship mani óilde boat otóba ship, onora tó sinón. Tree mani óilde gas. Tóile añára ibáre kibábe zura diyum? Yiántu ki hoit fari? Háli zaga ziyánot asé, yiánot ki diya foribó? This diya foribó. This is baade óilde a diya asé, añára yiántu ship ore aní diyum, ship yián ore aní diyum. This is a ship, yián ekkán boat, and baade yiántu abar aníyum this, and this is baade a eggúa diya asé, baade ki hoiyum? Tree, okay? This is a ship and this is a tree. Yián ekkán ship, baade yián ekkán boat. Acá gorí onora buzór. Tarfor añára sai car, car mani óilde car gari, onora dekór de yián. Baade aeroplane mani óilde aeroplane yián, onora dekór. Tóile yiánore añára ehón fura gorí, kibábe goríyum? Yián máde zibá this or baade añára tó oboicco is ana foribó, present olla tolla. Tóile this loiyum añára, baade diyum is, this is a car, yián ekkán car gari. Baade diyum an. And this is an aeroplane, yián ekkán aeroplane. Okay, yián añára ebábe fura goríyum. Baade sai añára cake, cake mani kefore hoó, baade óilde shop mani óilde duan. Tóile yiántu añára zibá dair diya asé, ibáre añárattu fura gora foribó. Kibábe goríyum? This is a cake, ibá uggúa cake, and this is a shop, yián ekkán duan. Okay? Tóile añára sai lesson 5 or sai ehón, my mani añár, your mani tuáñr, his mani itar, her mani íbar. My mani añár bazu, añár longi, añár gór, añár duan, okay? Your mani óilde tuáñr otóba tuáñrar, tuáñr gór, tuáñr bazu otóba tuáñrar gór, tuáñrar bazu. His mani óilde ítar, ítar gór, ítar duan, okay? Ítar theng, ítar matá, za hoibá hoó. Her mani óilde íbar, íbar gór, íbar bái, íbar maa, okay? Onora ziyán sai yián hoi faribán. My, your, his, in kintu her, in eka soli no fare. Inor fúañti fúañti, inor fúañti fúañti uggúa noun tákibo. Okay? Onora soón. My name is Shosho. Añár nam Shosho. Okay? Abar kintu aññí Shosho no, ki hoiyé yiántu? My name is Shosho. My or baade ki diyé? Nam diyé. Okay? Tóile my ibá háilla eka soli no fare. My ibá fúañti uggúa ki táke? Noun táke. My hoóde inore hoóde possessive adjective, okay? My zehón possessive adjective, tóile ibá kintu ki ore? Namore qualify gorí fare de cúde. Étolla bóli ammade, my name is Shosho, añár nam Shosho. This is my shirt, ibá añár bazu, okay? My name is Mimi, añár nam Mimi. This is my blouse, ibá óilde añár blouse. Tóile blouse hoóde ziín age maiyafuainte fintó, acá gorí ehóno fine, inore hoóde blouse. This is my face, yián añár muk. Onora dekón, yián óilde muk, yián óilde guñçare muk hoó. Tóile this is my face óilde yián añár muk. This is my eye, ibá añár suk, okay? Suk daháiye, yián mazé suk uggúare daháiye, tóile yián mazé my eye diyé. Uggúattún aró beci óito bóli añára yián mazé kintu this bebohár gorí no faittám, yián mazé is bebohár gorí no faittám, tohón kintu these are ói zaito, okay? Tóile this is my ear, yián añár han, okay? Yián mazé hanore point di daháiye, onora soón. This is my nose, ibá añár nak. This is my lip, ibá añár uñth. Eçé kintu one zehón my, your, his, her estemal goríba, iín bebohár goríba, tohón kintu oçé onora sailé yó a, an iín di no faribá, okay? Yián mazé zodi onora hoón, this is my a lip, that's wrong, okay? This is my a nose, that's wrong. This is my tooth, ibá añár dat, okay? Tooth hoóde uggúa dat, teeth mani óilde beci dat. Tóile this is my tooth, ibá añár dat, dat uggúare buzáiye. Tarfore soón onora, this is my tongue, yián añár zil. Okay, this is my tongue, yián añár zil. Yián zil, onora soón. This is my mouth, yián óilde añár gal. Yián onora ziyán dekór, yián óilde gal. This is my mouth, yián óilde añár gal. Ehón eçé kintu hoggúa word di, híinore onora kibábe sentence banaibá? Onora cúde this is diyóre ki hoibán? My arm mani óilde añár át, onora yián sentence banaibá, this is my arm, yián añár át. Baade this is my thumb, ibá óilde añár buijjol, thík asé? Baade óilde this is my finger, my finger mani óilde añár oñl. Baade yián to soón, my leg, añár theng, this is my leg, ebábe sentence goríban. Baade knee, my knee mani óilde añçu, this is my knee, ibá óilde añár añçu. My foot, this is my foot, yián añár thengor tolla. This is my shoe, yián añár zuta, okay? Shoe hoóde zuta, sandal no abar. Tóile my hand mani óilde añár át, ki hoibán? This is my hand, okay? Ei át yiánore hoóde hand. This is my hair. Iín añár sul, okay, soón onora dóri dahár. This is my hair, iín añár sul, okay. Sul gona no za, etolla bóli añára kintu this is my hair diyóne. Tóile yes, this is your hair. Ói, iín tuáñr sul, okay. Yes mani ói, yes, this is your hair. Ói, iín tuáñr sul. This is my neck, ibá añár gola. Yes, this is your neck. Ói, ibá tuáñr gola, okay? Ibá hoódde this is my neck, ibá añár gola. Yar mazé ki hoiyé? Yes, this is your neck. Ói, ibá tuáñr gola. This is my head, ibá añár matá. Yiántu ki hoiyé? Yes, this is your head. Ó, ibá tuáñr matá. Oke, onora soón matá. Dóri deháiye. Read aloud, dhoóñr dhoóñr gorí foró. Sheep, bút, onora dekódde yián. Shop, duan. Shirt, bazu. Shoe, zuta. She, ibá. Fish, mas. Shirt, mani óilde shirt ibá. Onora soón, eçé kintu fottí ekkán sóbi onora dekór, acá gorí onora buzór. Look at the pictures, foto ókkolor ekká soó, point, icára goró, and baade say, hoó. Okay? Look at the pictures, foto ókkolor ekká soó, and look at the pictures, foto ókkolor ekká soó, point, dahái do, and say, baade óilde hoó. Okay? Icára gorí dahái do hoódde, okay? Tóile soón, wishit, dosisi, wishit dosisi, itar nam óilde wishit, ibar nam óilde dosisi, okay? Wishit father, dosisi mother, okay? Icára gorí dahái dibolla hoór onorare, soón, son, fua, daughter, zerfua, tóile cóco óilde brother, e óilde sister hoó. Morotfua cóco, cóco, ibáre zodi ibáttu, ítare zodi cócore zodi ibáttu hoó fore, bái hoó foribó, tóile ite zodi hoó dóile ibáre, ere ki hoóre, bóin hoó foribó, tóile cóco, brother, tóile e sister, okay? Morotfuainde zehón maiyafuaindóre hoibó tohón bóin hoó, maiyafuainde zehón morotfuaindóre hoibó tohón ki hoó? Bái hoó. Acá gorí onora buzór. This is AA, ibá AA. This is her father. Ibá óilde ibár baf, okay? This is her father. This mani yar maze father ore buzár. Tóile this is her mother. Ibá ibár ma. This is her brother. Ibá ibár bái. This is cóco, ibá óilde cóco. This is his father, ibá óilde ítar baf. This is his mother, ibá óilde ítar ma. This is his sister, ibá óilde ítar bóin. This is his sister, ibá óilde ítar bóin. Ibá óilde ítar bóin. Okay? Tóile onora soón, yiántun her mani ibár, her mani, her mother mani ibár ma, her father mani ibár baf, her mother mani, her father mani ibár baf, her mother mani ibár ma, her brother mani ibár bái. This is cóco, ibá óilde cóco. Tóile this is his father, ibá óilde ítar baf. This is his mother, ibá óilde ítar ma. This is his sister, ibá óilde ítar bóin. Okay? Yiántu his, his morotfualla his, his estemal goijjé. Maiyafualla her estemal goijjé, okay? Mani she ttu her aiccé, tóile he ttu his, okay? Iín óilde possessive adjective. This is dosisi, ibá óilde dosisi. This is her son, ibá óilde ibár fua. This is her daughter, ibá óilde ibár zerfua. Okay? This is wishit, ibá óilde wishit. This is his son, ibá óilde ítar fua. This is his daughter, ibá óilde ítar zerfua. Okay, onora soón, yiántun her, her, yiántun her, her, yiántun óilde his, baade yiántun kintu her, yiántun kintu his. Ehón he ttu aiccé de his, she ttu aiccé her. Acá gorí onora buijjón. Tóile acá gorí onora class buzí faijjón. Onora zodi class buzí no faron, hono kessú zodi no buzí tákon, nise comment section or maze lekíban. Ar zodi class bála lage dóile like goríban, share goríban, onorar bondú ókkolore lekáfora, foraforí goríbolla suzuk gorí diban. honó kessú no buzí táko de óile, tóile nise comment section or mazé lekí aiban. Ar endilla zodi interesting mozar mozar class faito mone hoó de óile, Rohingya Basic English School channel ibáre subscribe gorí añár fúañti tákiban, incállah onora bout kessú cíki fariban, okay? Ar yar mazé kessú giya ókkol diya asé, inore onora ki goríban, practice goríban. Yar mazé zendilla this is my, my diyore I diye, baade my ear diye, endilla gorí onora ei inore kintu sentence making goríban. Yar mazé onora this is lagai do de óile in bekkún ki óibo, sentence ói zaibo. Yar mazé onora sheep, shoe asé, inore kintu ebabe ki gorí faron, sentence making gorar cesta goríban. Yar mazé father, mother, baade óilde son, in loiyóre onora ebabe eçé zendilla gorí sentence banai deháiye, onora ebabe banar cesta goríban, bibinno dóronor di diyóre. Tóile bála táko, susto táko, aijja eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.